Neli ke jasemet kapachini kangtung mana lahenlo. Ason ason non neliphan public pen rat pen neliphan karju ason do. Si rat asap atum yang nang-arju nangkoklo. Athe kachini, tebok-het kachini athai pu nangmathasi. Neli itir Karbi Language Development Board along chairman anghoi kibom. Penang kam cherapdunlo mane klemdunlo. Bangso aphuthak pen amatsi non penang an MIL along jasemet ke lahai along katikup, mate katikup le pupe sita ajak along asap kasiksak dochet lahai ke nangkarju. Laso abang penang an do, lasi neli chethanlo, nelitum arpu ke pachu MAC election kedo si jut-etlo. Lapen non abang ke, non abang ke neli arpu ave. Lapen non abang ke majok nang ta pithu thelang. Lasi non neli kechengsi kechethanji lapu henlo. Neli penang alam abang nangthandun thekji. Abidi sore mate koson kopi apot ma pu abang neli nangpachini thekji. Kadokave maju aphan sitame. Voiphit sitame neli keklemdun nangkerapdun pu abang ke un-edetji. Athe penang atum laso nangmatha do, aning nangchethe do. Sita ning nangchethe apot abang neli ave aphan ta chorolo. Sita neli non abang neli arpu avedet apotsi neli labang ke un-edetji. Si kechengsi ke lahenlo, non MIL along abang ajak school along, higher secondary lapen college along. Non ke higher secondary pu avelo, senior secondary pulo. Senior secondary pen college along, ajak along Karbi language admission laso option avedet. Laso along kave, lasi non puta ke-enji aning kehang atum do. Seta laso option avedet ajoine enlongledet. Pen ajak atum abang ke la principal atum abang koson koson kamathalone, seta latum abang teacher, ajak atum aphan ke teacher ave pupo, ajak ke ason ason kopine alamthe than pen kekroikre lason do. Si neli laso aphuthak aphrang ta thanlo. Laso kethap abang ke lake Higher Secondary Council lapen SEBA. La alongni pen kethang alam lo, tengke portal alangtum main portal along do-etlo. Lasi laso school mate, sorry, laso institute along, mate college along, kopi a-subject si dak kethanji kedo labang ke school authority atum si decide ji. Latum si hala portal along subject chethapji. Thang kacherap ave. Lasi ladak ke latum si amen pathap nangpo, lake principal si chinilo lake. Lasi lake principal si arpu dolo. Lasi dak social organization jasemet la KSA atum abang, laso abang si langdun chari nangpo. Lapen det abang ke hadak school SMC. SMC atum abang laso chepatirpidun nangpo. Lahenlo. Ikethet nai neli along lam non pu anta neli thante penang thanlo, seta neliphan mane phone pen nanglobomlang, WhatsApp pen nanglobomlang, SMS pen nanglobom, pen hala FB along ta inbox along mane kala neli pini pini kachepost along ta lahai ta dopiklang. Lasi labang ke, lasi neli pen abang ke, neli ke la non abang ke klem un thekthedetji. Lasi lake authority. Lasi akehai CEM non kibom aphan le arjudamlo pulote alangli nangpharun thekpo. Pen non education EM ta kaprek dolo, Richard Tokbi akehai. Lasi alanglitum klemji. Atheke non Richard Tokbi seta alangli interest lo school visit pulo. Alangli ahokpet so alam ta chini tahai po. Lasi non nanglitum madu seta kenangsot pote la CEM akehai kalite EM akehai latum along le nanglitum humri iknon, latum si abang nangthan thekpo. Lapen isi abang lake kitab abang helo. Nangke kitab abang ke lake available. La kitab kedo ya. Lasi labang ke non isi alam abang ke aphrang ke 5, 6, 7, 8. La ingdeng pho, throk, throksi, nerkep ke aphrang IAS office along. Seta non ke lake IAS office pen kalilo lake non ke. Lake non ke Karbi Language Development Board pensi pilo kitab ke, pen neli kachini ateng pulote neli kedo ahut ansi lahai kitab ke available, Karbi Language Development Board along damlote choklo. Lasi labang hadaksi bangso kitab ke longthaipo, akejoi pen. Thik lason nangthaksi non achuning sirkep kep, pining kep angdeng lelo MIL, lapen ingdeng 11 MIL along abang. Laso abang ta kitap ke Karbi Language Development Board alongsi do-etlo. Laso kitap ta available. Lasi lake aphrang alangli CEM masi, akehai masi alangli interest nangchipidunsi alangli pensi la kitap abangke publish laplo. Lalo isi abangke, lapen ako elective pupo abangke labangke non pining 22 final along last lo. Lasi labang dolang, la ta kitap available. Seta lake mo next penke 2023 matric ketok along abangke, mo ning ketok abangke lake MIL pensi tokpo, Karbi elective ke avelo. Lasi laso abang ta nanglitum isi clear chinitha daklo. Penke ke-ongdung atum la teacher alamsi kipu. Lasi non neli laso social media lo, media lo, public ahongjai pen neli laso medium pen akerap pen nanglitum aphan kadokave lamthe nangpale ta lahenlo. Teacher abangke lake kene council pensi pilaplo lake. Lasi aphrang la election aphrang interview ke-entang do. Bangso interview apot kipipe apot neliphan lata nangkarjudun dopik seta lata council mane na CEM akehai si bang pipo lake, pen halaso ahut company ason bak katikuk pini dokok tahai po, pipelang lasi seta la pipo, teacher la non pilappo lasi la school along anta lelappo. Lasi non kave school along anta dolappo. Lasi la admission ke-en abang la non en-det, registration klemdetlo pote non ke der chelo puvoiphit sitame non kevangjilang arni an seta registration ma klemdetlo te choklo, lake kejutlo. Ingdeng 12 abang dolang. Ingdeng 12 abang lake neli itip hadak higher secondary council along pen neli cherai telo, haladak board along, lasi haladak neliphan arpu nangpekdetlo pu lake, lasi neli ta lake khei aphan matha pen neli dak board along, mate council along, mate Karbi Language Development Board along arpu donoi avenoi, labang neli langdamdetlo. Seta lake hadak pen direct council pen apot kitap abangke, higher secondary council pen apot, lasi haladak abang neli ingdeng 12 abang non kitap moning lo ingdeng 12 aphan. Laso abang non neli team pen neli klembomlo, nelitum klembomlo, lasi la kechoklo ponte labangke pini Langso pakengpo, lasi lata moning aphan abangke ready po. Lasi lahenlo, pen non kitap moning pen abangke la MIL do-an ta lake state government pensi pipo. Lasi lake free of cost ji. Lapen la private school atum anta lake non ako ke la council pen ke private school do-an atum aphan abangke, private school punoi, private college punoi, mate private junior college punoi, lahai atum aphan ta council pensi pilapji, council pensi lake akejoi pensi pilapji. Labangke decision kedotanglo. Lasi labang ta la private school mate private college atum ta kemathaji athai ave. Seta mo la state government pen lo pulote labangke nam nangji. Seta ador abang so-e pusita private school atum abang, private atum aphan abangke nam nangji. Labang neli Assam Textbook Corporation pen kachingvai ahut abangsi laso abangke dolo. Lahenlo. Lasi non kitap puthot ako lapen aber atum aphan abang ta non pachuning neli do-an pa-approve ji aphan klemlo, penang angdeng an unlo, non asap dolang. Lasi lahai angdeng chun-etlo pulote labangke hala pini pensi pipo, lake government pensi lata pipo. Lasi neli kadokave aphan kapachini ke lahenlo. Athe kadokave ta neliphan penang nangkarju do-o apotsi neli anuttin aphan ta thakdun-et ke un-edetji. Laso ajoine si neli non la media medium pen neli vang nangkoklo.